Saluton al cio, jeni vu die via dio, kai hu dia mi volas rakonti pri la tempo en mia vivo, kiam mia patrino enamigis kun hororaj filmoj. Ŝi ankoraŭ amas hororajn filmojn, sed mi memoras la tempon kiam ĉio komenciĝis. Do, mi havis eble 6-7 jarojn, mi ne plu memoras, sed mi memoras, ke ni ofte vizitis la videobutikon por mendi novajn hororajn filmojn. Preskaŭ unufoje ĉiusemajne ni eltrovus novan hororan filmon kaj mi spektus ĝin kun ŝi. Pro tio, ke mi estis la stelo de ŝia vivo, la plej aĝa filo, mi devis spekti la filmojn kun ŝi. Pro tiuj tre intimaj momentoj kun mia patrino, mia infaneco estis plena da premsonĝoj. Vere, mi timis tiom multe, ke estus fantomoj kaj monstroj tie kaj tie kaj sub la lito. Eble tio estas la kialo por mia timeco, kiam mi estis pli juna. Sed estis kelkaj filmoj, kiuj mi ankoraŭ tre bone kaj klare povas memori. Ekzemple, The Blob, kaj Domego sur la hantita monto, kaj estis The Exorcist. Estis tiom multe da hororaj filmoj. Kaj pro ŝi, mi dum jaroj ne povis spekti hororajn filmojn. Kaj fakte, kiam mi estis plenkreskulo, kiam mi pensis pri tiuj filmoj, mi ankoraŭ timis. Mi fakte devas reiri por spekti tiun filmojn, simple por vidi, ke ili ne estas tiom timigaj. Do, estis unu aparta filmo kaj momento en mia vivo, kiam ĉio iris feken. Ni spektis filmon, kiu nomiĝis The Blob. Kaj la intrigo de la filmo disvolviĝis jene. Estis iu aliplanedano aŭ aliplanedestaĵo, mi ne scias kiel priskribi ĝin, sed esence ĝi estas granda, strangforma, moviĝanta estaĵo. The Blob. Plej parte vojaĝis per la tuboj en la domoj kaj sub la domoj kaj inter la domoj. Kaj tiam ekzemple se vi irus al la vujo, al la necesejo, tiam la blob ĝi eksplodus el la lavujo al necesujo kaj prenus vin kaj entirus vin en la necesujon al la vujon kaj kompreneble via tuta korpo rompiĝus kaj tiam vi estus ensuĉita en la lavujon. Unu nokte mi iris al la necesejo kaj mi povis vidi la necesujon tie, kaj ĝi estas eble unu metron antaŭ mi, kaj mi vidis ĝin, sed mi ne volas proksimiĝi. Mi timis, ke la blob eksplodus el la necesujo kaj prenus min. Do kion mi faru? Mi devas uzi ĝin, sed mi ne volas proksimiĝi. Do mi faris ĉi tion. Mi elprenis la kacon kaj mi komencis pisi de 2 metrojn for. Kaj kompreneble mi ne povus bone atingi la necesujon kaj mi pisis sur la murojn, sur la necesujon, la ĉirkaŭaĵon, la randon de ĝi kaj preskaŭ ĉie. Kaj dum unu monato miaj gepatroj ne povis kompreni, kial mi subite forgesis kiel uzi la necesujon, kaj poste mi devis klarigi al ili, kaj tiam dum kelkaj monatoj mi devis iri al la necesujo kun ili, ĉar mi timis, ke la blob eksplodus el ĝi kaj prenus min, kaj mi volus, ke ili savu min. Sed estis stranga momento en mia vivo. Kaj nun mi simple volas demandi vin, ĉu io tia okazis al vi, kiam vi estis infano? Kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi eksplodos el via necesujo tio kaj prenos vin. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.